Акӏэ. Сообщается, что Ата ибн Абу Рабах, Ата, ибн Абу Рабах сказал, однажды Ибн Аббас, رضي الله عنهما, спросил меня, не показать тебе женщину из числа обитателей рая? Я ответил, да. И тогда он сказал, вот эта чернокожая женщина в свое время пришла к пророку, صلى الله عليه وسلم, сказала, у меня бывают приступы падучие, из-за этого я обнажаюсь. Обратись же к Аллаху с мольбой за меня. В ответ ей он сказал, если хочешь, терпи, и тогда тебя ожидает рай. А если хочешь, я обращусь к Аллаху с мольбой, чтобы он исцелил тебя. Она сказала, я буду терпеть, а потом добавила, я ведь обнажаюсь, так попроси Аллаха только о том, чтобы я не обнажалась. И пророк, صلى الله عليه وسلم, обратился к Аллаху с такой мольбой за нее, Аль-Бухари Муслим. Мыр зым дыкъеджэжынщи, абыкӏэ дыухын дэ нобэ дерсри. Мыр къэзыӏуэтэжыр Ата ибн Аби Рабахь абы дей къыщригъажьэм. Къыщӏригъажьэр Ибн Аббас къызыхуигъазэри къызжиӏащ жиӏэурэ армырамэ, ауэдэ гуэр хэмытамэ занщӏэу Ибн Аббас дей иригъажьэу жиӏэнут хьэдис. Ара? Ата ибн Аби Рабахь щӏэныгъэлӏхэм ящыщу щыта, щӏэныгъэлӏышхуэ, имамышхуэ. Ибн Аббас иригъэджэжахэм ящыщщ. Ибн Аббас иригъэджэжахэм. Мыбы хъыбар кӏыхь иӏэщ Ата тӏэщӏрэ щӏэныгъэлӏхэм я хъыбархэр зэрыт тхылъхэм феплъыжу щытмэ, хэтщ занщӏэу къыхэлыдыкӏыу абы и цӏэр Ата ибн Аби Рабахь жери. Мэккэ къыщыхъуам ящыщщ, Мэккэ дэсу. Абдежым де а хьэрэм щӏэсу, абдей къыщыхъуа, абдей щеджа, абдеи къыщынауэ, уеблэмэ щыпсэууэ, икӏи щригъаджэу, фэтуаи щиту, мис ауэдэу щыта цӏыхухэм ящыщщ Ата ибн Аби Рабахь, رحمه الله. Атӏэ щӏэныгъэр зэрылъ уиӏа, уиӏарэ шынакъ зыщэ зыгуэр, мис абыхэм хабжэу щыта, ауэдэу еджэу щыта, яни щӏэныгъэр изу илъу, ауэдэу щыӏахэм ящыщщ ар. И теплъэкӏэ, и теплъэкӏэ Ата уеплъмэ, теплъэ дахэ иӏакъым жи. Езыр фӏыцӏэщ, фӏыцӏэу. И пэри пудауэ, теупӏэщӏауэ, и зы ӏэри пымытыжу, къыдэмызу, ещӏэкъуауэ, иужьи нэхъ и ныбжьыр хэкӏуэта иужьи нэф хъуауэ зэуэду щыта, ауэду щыт пэтрэ абы пщӏэ иӏэм хуэдэ зиӏа щӏэныгъэлӏ зыри щыӏакъым абы и зэманым. И ӏэри щӏыпаупщӏауэ щытар а Абдуллах ибн аз-Зубейр и зэманырат ар. Абы щыгъуэ фитнэ гуэр къэхъуауэ щыта, Аль-Хьэджадж сыт нэгъуэщӏи хэт пщӏэжрэ, мис абы хиубыдэри, мис ауэдэу абы и ӏэр ихьауэ щыта абы. Апхуэдизкӏэ пщӏэ иӏэт мыбы Ибн Умар, رضي الله عنه, бгъэдыхьауэ зыгуэрхэр къеупщӏт, Мэккэ щыщ гуэрхэр. Арати, Атӏа хуэдэ фи дей дэсу, Атӏа хуэдэ фэ фи дей дэсу, сэ фыкъызоупщӏу сыт жиӏэт Ибн Умар. Абыдэм Ибн Аббас теуэдэу жиӏауэ щыӏэ, Атӏа щыӏэу сэ фыкъызбгъэдыхьэн щыӏэкъым жиӏэу. Ар икӏи сахьабэхэм ящымыщ пэтрэ Атӏар. Сахьабэхэм ирагъэджэжахэм ящыщрат, ауэ итӏа ара пэтрэ ауэдэ пщӏэ иӏэу щыта. Нэгъуэщӏуи Атӏа теухуауэ нэхъ жыӏэпхъэхэр Ибн Аби Лейлэ жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа. Ар абы дей кӏуауэ здэщыӏэу Атӏа абы зыхуигъэзауэ еупщӏт Ибн Аби Лейлэм зыгуэркӏэ. Арати, мо Атӏа езым и гъусэхэр иригъэджахэр ягъэщӏагъуэ еплът, лӏо абы ущӏеупщӏыр жаӏэу. Яни уэ нэхъ хэпщӏыкӏӏэ. Уэ абы ущӏеупщӏыжынуми сыт жаӏэу ауэдэу зыщыхуагъазэм, мыбы сэ нэхъыфӏу ещӏэ жиӏащ, сэ нэхъыфӏу хещӏыкӏ жери жиӏащ. Ар абы и пщӏэхэм, и пщӏэ нэхъ лъагэу зыӏэтхэм щыщу къахь щӏэныгъэлӏхэм, Атӏа. Абы нэса ауэдиз цӏыхури къыбгъэдэс, ауэдиз цӏыхуми пщӏэ хуащӏ. Дуней псом къацӏыхуа цӏыхут ар. Ара пэтрэ ауэдэр жиӏэфт. Ауэдэр жиӏэфт. Щӏыжиӏэфри жызыӏэфынури абы ауэдэ абы нэса цӏыхухьэра. Абы нэмыса цӏыхум жиӏэфыну. Абы щытмэ абы нэмыса цӏыху. Зыгуэру къыщохъу къабгъэдэтхэм яӏэт хуэдэу е хаутэфын хуэдэу. Ауэ абы нэса цӏыхум къыгуроӏуэ зыӏэтыфынури хэзытэфынури Алыхь Тэхьэларауэ зэрыщытыр. Алыхьым дей пщӏэ щиӏэу щытмэ, псом я дей пщӏэ щиӏэну. Алыхьым дей пщӏэ щимыӏэмэ, зыми дей пщӏэ щиӏэнукъым. Мис ар фӏыуэ зыхещӏэри, зыри къыфӏэӏуэхужкъым, къыбгъэдэси, къыбгъэдэти, абыхэм я гугъэни нэгъуэщӏыни. Атӏэ ӏуэхур зытетыр жеӏэри, йожьэж адэкӏэ. Ежьэжми, си пщӏэ нэхъри нэхъ лъагэ хъуауэ ара цӏыху. Ара хьэдисым къыщыхэщ цӏыхум сэ щхьэ и щхьэ ирихьэхыу щытмэ, сэ сӏэтынщ жиӏэу. Сэ щхьэ, сэ си цӏэкӏэ и щхьэ ирихьэхмэ. Блыщӏрэ хьэж ищӏауэ жаӏэ мы Атӏа. Блыщӏрэ хьэж ищӏауэ. Ауэдизыр ищӏын щхьэ фӏыуэ псэун хуейр, а, цӏыхур. Ауэ фӏыуэ псэуа пэтрэ хьэж зымыщӏыхха щыӏэщ, ара? Уеблэмэ Мэккэ дэсу жаӏэ, и ныбжьыр фӏыуэ хэкӏуэтауэ хьэж имыщӏауэ. Щыӏэщ апхуэдэ цӏыху. Псори Алыхь унафэ, Алыхьым цӏыхум къызэрыхуэупсэ Алыхьыр. А и ныбжьыр хэкӏуэта иужькӏэ нэщӏ хуэӏыгъыжтэкъым, жи абы. Нэщӏ мазэм нэщӏ хуэӏыгъыжтэми, псы еӏубт, жи, нэщӏ мазэм. Икӏи жиӏэт, Ибн Аббас къызжиӏащ, жиӏэт, зы аят Къурӏэным къокӏуэ-тӏэ. Цӏыхум къытехьэлъэу щытмэ, нэщӏ ӏыгъыныр, яни къытехьэлъэпэу щытым дей, и ныбжьыр хэкӏуэтауэ е сымаджэу, ауэдэм зы тхьэмыщкӏэ игъэшхэжынущ, жери. Мис ар ауэдэу тхузэпкърихыжу щытат Ибн Аббас, сэ зы тхьэмыщкӏэкъым, сэ нэхъыби согъашхэ, жиӏэт абы и кэфарэту. Хьэж зэманым дей хьэжым ехьэлӏа упщӏэхэм теухуауэ Атӏа фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри зыми бгъэдэримыхьэ жаӏэу унафэ ящӏу щыта хъалифэхэм. А зыра хуитыр фэтуа итыну жаӏэу мис апхуэдэу унафэ ящӏу щыта. Атӏа фымыгъуэтмэ, Абдуллах ибн Аби Наджихь бгъэдыхьэ жаӏэ. Ауэдэу щытайо. Атӏа и теплъэкӏэ ауэдэу дахэтэкъым, жери нэгъуэщӏ гуэрым жиӏэж. Ауэ псэлъэн щӏидзауэ щытмэ, ар зыкӏэ дахэу, ар зыкӏэ екӏуу псалъэт, жери къыжиӏэж зыгуэрым. Нэгъуэщӏ зыми Исмаил ибн Умэйе сыт жиӏэр? Атӏа куэдрэ мыпсалъэу щыстщ, щыму щыстщ. Ауэ псэлъэн къыщӏидза иужькӏэ мыдэ Алыхь Тэхьэлам къыжьэделъхьэ, и бзэгум къытрелъхьэ мыбы жиӏэ псалъэхэр жыгъэӏэт. Ауэдэ зэгъэкӏуауэ дахэу псалъэт. Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, хуэзауэ щыта мыбы Атӏа. Аитӏу зыхуэзауэ щыта, Абу Хьэнифэ жиӏэжу щыта, сэ сызыхуэза слъэгъуахэм абы нэхъыфӏ зыри слъэгъуакъым, жери Атӏа теухуа. Джабыр аль-Джуӏфи жери, абы нэхъ пцӏыупси слъэгъуакъым игъащӏэм, жиӏэ. А Джабырым жи, зыгуэр жесӏэжыхукӏэ жи, зыгуэр теухуауэ, диным теухуауэ зыгуэр жесӏэхукӏэ, занщӏэу зы хьэдис къихькӏэ абы теухуауэ. Занщӏэу зыхилъхьэт жи хьэдис. Мис мыр щыӏэщ жиӏэт абы теухуауэ, жиӏэти къысхуихьт. Ауэдэу жиӏэт, иджыри зыми жезмыӏауэ хьэдис. Хьэдис мин сощӏэ сэ жиӏэт. Мис апхуэдэ хьэдэгъуэдахэ ари щыӏэу щыта. Атӏа хуэдэу зэрыщыӏэм хуэдэу мыдрейм хуэдэу щыӏэу щыта. Атӏа теухуа сурэт теткӏэ аль-хьэрам, ну, сурэт теткӏэ и унэм пӏэм щыжеяӏым, хьэрам. Дэ къыхощ. Мыдей тӏощӏу зэритра. Илъэс тӏощӏу жери къыхощ. Нэмэз щӏыкӏэр псоми нэхъ дахэу нэмэз ищӏу щытащ жери. И ныбжьыр нэхъ къыщыхэкӏуэта дыдэм щыгъуи, жьы дыдэ щыхъуами, абы щыгъуи елӏэлӏапэурэ и нэмэз ищӏу щытащ жаӏэ. Нэмэзым теувамэ, зигъэхъейуэ къыпхуэмыщӏэнущ. Мис а зыгуэрым теухуауэ зэрыжаӏэр пкъо, пкъо хэукӏауэ щыт фӏэкӏа умыщӏэну мис ауэдэт и нэмэз щӏыкӏэр. Кӏыхьу, кӏыхьу ищӏт. Итӏанэ мис ауэдэу ищӏт. Зы махуэ гуэрым зыгуэр къеупщӏащ а Атӏа. Арати, сщӏэкъым жери жриӏащ. Умыщӏэми, сэ щэ Къурӏэным, суннэтым къыхэхауэ зыгуэр умыщӏэми, уэ езым къыбгъэдэкӏыу сэ щэ уи еплъыкӏэ гуэр къыджеӏэ, жаӏэу щыжраӏэм. Сэ си еплъыкӏэкӏэ Цӏыхухэр Алыхьым хуэлажьэм дуней тетыну соукӏытэ, жиӏащ, щоукӏытэ Алыхь Тэхьэлам апхуэдэ гуэр утыкум къислъхьэну жиӏащ. Мыр Атӏа еплъыкӏэщ жаӏэу, диным теухуауэ Алыхьым цӏыхухэр хуэлажьэу утыкум изгъэлъыну сыхуейкъым. Мыри псалъэ Атӏа. Фэ фи япэ щыӏахэрщ, цӏыхухэм уаз къритурат, япэм щыӏа цӏыхухэр, мис а сахьабэхэрат зи гугъу ищӏыр. Къурӏэным щыщ гуэр жамыӏэмэщ, е фӏы гуэрым цӏыхухэр къыхурамыджэмэщ, е ӏей гуэрым цӏыхухэр памыубыдмэщ, е ӏэмал имыӏэу къипсэлъын хуейуэ щыт псалъэ гуэр жимыӏэмэщ, абы нэмыщӏыр псорикӏи лейуэ къалъытэу щытащ, лейуэ жамыӏэу къамыпсэлъыххэу. Ари къызыхахыр а фи дамитӏым тес мэлэӏичитӏращ, псори ятху, зыри дамыгъэху. Сыт къыжьэдэкӏми ятхри йожьэж. Цӏыхум къэушрэ, зэщэ шэджагъуэ хъухукӏэ къипсэлъам еплъыжу щытмэ, а и дэфтэрым иратхам еплъыжу щытмэ, и ахърэтым теухуауэ зы псалъэ имыту, ауэдэу и пащхьэ къралъхьэжыныр жи къимэт махуэм напэтехыр, ауэдэу щытыныр жи. Атӏа и хьэлхэм щыщу къаӏуэтэж цӏыхуу къотӏысри жи. Зыгуэрхэр къызжиӏэжу щӏедзэ жи. Моду, моду жиӏэу зыгуэрхэр жиӏэу щӏедзэри жи. Сэри икӏи игъащӏэм зэхэзмыха хуэдэу содаӏуэ жи абы щыму зыри жызмыӏэу жи. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, ар къамылъху щӏыкӏэ зэхэсхат жери абы жиӏэ. Ар мис а цӏыхум пщӏэ хуэпщӏыныр, псэлъэкӏэ пщӏэныр, дэӏуэкӏэ пщӏэн жиӏэм хеубыдэ. Ара Атӏа теухуауэ. Лӏо жиӏэр хьэдисым. Ибн Аббас зыкъысхуигъазэри зыгуэр сигъэлъэгъуащ. Лӏо иригъэлъэгъуа. Цӏыхубз гуэр, яни жэнэтым щыщ цӏыхубз уэзгъэлъэгъун жерикӏ, е цӏыху уэзгъэлъэгъун жерикӏ. Сыгъэлъагъу, щыжиӏэм, мис мо цӏыхубз фӏыцӏэращ, жиӏащ. Фӏыцӏэр нэхъ къыщӏыхигъэщыр цӏыхум фэ ирамыплъу, пщӏэ хуамыщӏу, зыми хамыбжэу ауэдэу щыт хабзэу щытщ ар. Ара пэтрэ мо увыпӏэ лъагэм лъэӏэса, абы къикӏыр цӏыхум и теплъэраӏым, и щытыкӏэраӏым, и фащэраӏым. Псори зылъытэжар жиӏэура, зылъытэжар и ӏуэхущӏафэра, игура. Мис ар бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам дей къакӏуэри, сыкъытохуэ жери жиӏауэ щыта. Къытехуэныр хьэрыпыбзэкӏэ сэрӏ жиӏэра, сыкъытохуэ. Сыкъытохуэри, къытехуа иужькӏи зыгуэрхэр къыщӏощ жери. Алыхьым схуелъэӏу ар сщхьэщихыну жери. Нырныр къытохуэ. Къытохуэ жиӏэр абы теухуауэ Ибн Уثеймин тӏэкӏу нэхъ зэпкърехым мыри и гугъу тщӏын. Къытехуэныр тӏууэ щхьэщедз. Зыр цӏыхур и ӏэпкълъэпкъ теухуауэ сымаджэ. Сэ дохутырхэм яхуэгъэхъуж хабзэ гуэру щытщ. Зыщӏыпӏэ дей зыщэ нерв зыгуэр, ауэдэ ӏуэху гуэру щытщи, абы хущхъуэ гуэр ирахьэлӏэмэ, тэмэму ирахьэлӏэу щытмэ, хъуж хабзэщ. Мис абы щхьэ къытехуэ цӏыху щыӏэщ. Мыдрейр жын шейтӏан щхьэ къытехуэщ. Мис ар зэрыхыхьам папщӏэщ. Абы и ӏэмалыр, абы и ӏэмалыр абы хэзыщӏыкӏ цӏыху епщэн, епщурэ хъужыныращ. Ауэдэ цӏыхум жын хыхьэн жиӏэр хыхьэфынкӏэ хъун, хэмыхьэфынкӏэ хъун жиӏэр къапщтэу щытмэ, Хыхьэфынкӏэ хъунущ. Щытмэ, Къурӏэнми къокӏуэщ, суннэтми къыхоху. Цӏыхум ягъэунэхуауэ щытщ зыщӏыпӏи хуэмыхьыжыну. Къурӏэным къыздыхэщыр ар, мис а риба зышхэр, риба зышхэр. Къимэт махуэм Аллахь Тэхьэлам къызэригъэтэджыжынур жиӏахэр. Шейтӏаныр мис а къытехуар зэрызэридзэм хуэдэу зызэрадзу къигъэтэджыжынущ жиӏахэр. Мис абдежым къыхэща къытехуар цӏыхухэм зэрызэридзэм хуэдэу жиӏэр. Ар зы суннэтым сыт къыхэщыр жыпӏэу щытмэ, Муснад имам Ахьмэд, яни имам Ахьмэд и хьэдис тхылъым итщ мыдэ. Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам гъуэгу тету жи, цӏыхубз гуэр ирихьэлӏащ, сабийр и гъусэу. Сабийр къытехуэу жи мис Арати, ар къыхуихьщ бегъымбарым алейхи ссалату уассалам, бегъымбарыр абы епсалъэри, зэпсэлъар жынра, жынхэсым епсалъэри, жыныр къыхэкӏащ жери мис апхуэдэу къыхощыж. Абы иужькӏэ мо цӏыхубзми бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам тыгъэ гуэрхэр къритащ жери. Мис ар Муснэд Муснэдым итщ. Мыдкӏэ цӏыхухэм ягъэунэхуа, жыпӏэу щытми ягъэунэхуа, япэми ягъэунэхуа, иджысту ягъэунэху ар зэрыщыт. Ибн Теймие и хъыбархэми къыхощыж ар. Ара? Мис апхуэдэу цӏыхухъу гуэр къахьауэ, къашауэ щытащ жери. Апхуэдэу къыхуеджэрэ икӏи епсалъэ, къыхэкӏым жери. Къыхэкӏыу зэпсалъэр жыну цӏыхухъутэм, атӏэ цӏыхубзкӏ. Куэд цӏыхухъу жыпӏэ хъуну щытмэ, жыныбзтым икӏи хэсрат абы. Ар къэпсалъэти къыжриӏэч, сэ сыкъыхэкӏынукъым, сэ мыр фӏыуэ солъагъу. Абы си гур епха хъуащ жиӏэти, уэ плъагъуми езым укъилъагъум, къыхэкӏ жиӏэч, Ибн Теймие. Абы и гъусэу хьэж дэсщӏыну сыхуейщ жиӏэч цӏыхубзым. Уэ ухуейми езым къыхуейм къыбдищӏыну жиӏэч. Ауэдэ жиӏэурэ къеджэрэ, Къурӏэным къеджэрэ еуэч, егъэлеяуэ еуэч. Уеблэмэ и ӏэр игъэузыжауэ жи Ибн Теймие. Арати, жыныр къэпсалъэри, уэ уи хьэтыркӏэ сыныхэкӏынущ жиӏащ абы, ауэдэу щыщыткӏэ. Ибн Теймие сэ си хьэтыркӏэ къыхэмыкӏыу Алыхьым уедаӏуэ, бегъымбарым уедаӏуэ къыхэкӏ жиӏащ, абыхэм я унафэм утет. Мис апхуэдэурэ кӏэрымыкӏыурэ къыхэкӏащ. Къыхэкӏа иужькӏэ цӏыхухъур къэушащ. Къэушри, мыбдежхьэ сыщыӏэ сэ жиӏащ. Къашаурат ар, имыщӏэу къытехуауэ, къахьаурат. Арати, щытхэм лӏо ауэдиз удыныр къызыхуэмыщӏауэ жиӏащ. Зыри зыхэсщӏакъым, жиӏащ, ар къызэрызэуа. Зыми ар щыӏэщ, кӏуэ абы дэтхэнэ зыми зрипщыт хъунукъым. Мыр ӏуэху джэгуу щыткъым, мыбы ириджэгу щыӏэкъым апхуэдэ ӏуэху. Мыхьэр зэхахыжри, макӏуэри псори иджы Ибн Теймие мэхъу. Аджэ хъыбари кърахьэкӏ мыбы, мис ауэдэу яӏэщӏэукӏэ пэтауэ зыгуэр. Жын лажьи нэгъуэщӏи имыӏэу, ауэ яубыдауэ яукӏыу. Мис ауэдэм цӏыхум къыщыщӏыпауэ щытмэ, игъэхъужыкӏэр ара, ауэдэ зыгуэру къыщымыщӏауэ щытмэ, иджырикӏи зэрызыхуэсакъыжынур, мис а и нэмэз и андезкӏэ зыхуэсакъыжын цӏыхур, мыкӏэ пщыхьэщхьэм, пщэдджыжьхэм къызэджэпхъэ зикрхэм хуэсакъын, мис а Аят аль-Курси, Къул аузитӏ, Къул хуаллах, мис ахэм хуэсакъыу щытмэ, Алыхь хьэмыркӏэ абы щыхъума хъуну. Мыбдежым де жэнэт ӏыхьлы жери къыхощ, ара? Цӏыхубзым теухуауэ. А жэнэт ӏыхьлыхэм теухуауэ, модэ жэнэт ӏыхьлыщ, модэ жэнэт ӏыхьлыӏым жыпӏэным теухуауэ, модэу а къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Цӏыхухэр ӏыхьитӏ ипщӏыкӏ хъуну. Зыр и щытыкӏэм теухуауэ, модэ щытыкӏэ зиӏэр, модэхьэр зыхэлъыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэнущ. Адрейр, мис мыр, мыр дыдэр жэнэт ӏыхьлы хъунущ, абыхэм ящыщ жыпӏэфынущ. И щытыкӏэкӏэ хэт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ӏиман бгъэдэлъу щытмэ, тхьэшынагъэ хэлъу щытмэ, мис ар зыхэлъыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэ хъуну. Дэтхэнэ муслъымэнуи тхьэшынагъэ зыхэлъыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэну. Щытмэ, ауэдэу къокӏуэ Къурӏэным ар. Алыхьым жэнэтыр зыхуигъэхьэзырар ахьэраӏэ. Аращи, ауэдэу жыбоӏэ, ауэ хэхауэ цӏыху гуэрым мис мыр жэнэт ӏыхьлыщ пхужыпӏэфынукъымэ. Абы щытмэ ар абы и ӏуэхур зэрыхъунур пщӏэӏымэ. Алыхьым и пащхьэ зэрихьэжынур пщӏэӏымэ. Псори зылъытэжа цӏыхум и псэхэкӏыгъуэм дей зэрыщытра ар зы етӏуанэрауэ. Ауэ дэплъагъуэм хуэдэ дыдэу щыта, хьэмэрэ и гумкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр игъэпщкӏурэ. Мис ари пщӏэӏым, аращи, мыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ ауэдэ щӏэныгъэ къызбгъэдилъхьэ щыӏэ Алыхь Тэхьэлам. Хэт хъунуми мыхъунуми ищӏэу. Мис ауэдэу къызбгъэдилъхьа цӏыхум къытлъигъэӏэсыжауэ щытмэ дэ, дэри жыдоӏэ ауэдэ къабзэ. Ара? Хэт ауэдэ цӏыху? Пегъэмбар саллаллаху и закъуэ нэгъуэщӏ зыри щыӏэкъым. Мис абы мис мыхьэр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жиӏамэ, дэри жыдоӏэ. Хэхауэ я цӏэхэр жытӏэу. Абыхэм ящыщщ а цӏыхуипщӏыр. Хэт ахэр цӏыхуипщӏыр? Пщӏэжрэ ахэр? Я цӏэ? Хъалифиплӏыр, нэгъуэщӏу хэт? Зубейр ибн Ауам. Саад ибн Аби Ваккас, Саад ибн Муаз, Абдуррахман ибн Ауф. Тэмэм. Уэйс. Да. Да, пэжщ. Пэжщ, да. Нэгъуэщӏуи а пщӏым хэмытуи Билал и цӏэри къыхощ, жэнэтым щыслъэгъуащ жиӏэу. А журту муслъымэн диныр къэзыщта Абдуллах ибн Салам абы и цӏэри къыхощ. Мис ахэр. Мис а Укашэ. Хэт? Дэ мы ӏумэтым щыщ жытӏэурэ. Муслъымэн ӏумэт. Мы цӏыхубзри абы ящыщщ. Мы цӏыхубзри абыхэм ящыщщ. А? Хэт? Хьэуэ, Укашэ ара. Укашэ Пейгъэмбар саллаллаху щысу жиӏауэ щыта жэнэт дыхь. А? Ауэ, араӏым. Ар нэгъуэщӏ. Мыр Укашэ зыгуэрхэм теухуауэ 1000 хьисапыншэу къаймыубзыхуу Аллахь Тэхьэлэ занщӏэу жэнэтым иригъэхьэнущ, ауэдэ цӏыху щыӏэщ, жери жиӏат Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Укашэ занщӏэу елъэӏуауэ щыта, абыхэм ящыщ сищӏыну схуэлъэӏу, жери. Арати, уэ уащыщ, жиӏа абы Алыхьым жиӏэмэ. Арати, нэгъуэщӏ зыгуэр япэ нэгъуэщӏ зыгуэри къэтэджри хъа, сэри схуэлъэӏу, жиӏати, лӏо жриӏа. Япэ къищащ, жиӏа Укашэ. Ар хьэрыпхэм къахуэнауэ яӏэ, зыгуэр зыгуэр япэ ищауэ щытмэ, Укашэ япэ ищащ жаӏэ. Тэмэм. Ара, Тхьэм жиӏэу щытмэ, нобэ абыкӏэ духын зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Нтӏэ, муслъымэным щхьэ жэнэтым кӏуэнущ жыпӏэ хъуну жыпӏауэ, джаурым щхьи жыпӏэ хъуну, нтӏэ, ара абы къикӏыр? Хэхауэ. Хэхауэ, мис уэ мафӏэм укӏуэнущ жепӏэ хъуну. Хъунукъым, дауикӏи. Мы узытетым тобэ къыумыхьыжу щытмэ, уэ абы пыбгъэувэ. Пыбгъэувэмэ хъуну-тӏэ? Сытми абы хуэбгъэкӏуэну хуейуэращ. Тэмэм. Абы и кӏэух и кӏэух хъуну пщӏэрэ уэ? Ара, саллаллаху вассалам аля набийна Мухьэммэд, алхьэмдулиллахи раббил аламин.